Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'aw nawˇ la ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ October pa 23 nyi, shiˉ peuˬ shehˆ nyi, mawꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ, 136 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ tawꞈ ehˉ teˇ, 136 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ tawꞈ ehˉ teˇ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ lehˬ daꞈ jaˇ leh yawˇ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha daꞈ jaˇ. Ireland mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve Joseph M. Scriven meh ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve Ireland mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Trinity College awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ ca leh bawehˆ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ yehˬ ca k'a ca tuˬ dawˇ nyi ve yoˬ. Yawˇ heuˆ tuˬ te taˍ ve yaˇ miˇ haˉ chi shawˉ pawˍ naꞈ yaꞈ k'awꞈ toˆ tuˬ ve k'o, yaꞈ puiˉ hk'e iˉ kaˆ k'a leh suh sheˍ ve. Chi pa taw, yawˇ hpehꞈ bawˬ jaˇ nyi ma luˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, nyi ma sha ha lehˬ la tuˬ Canada mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hpaw-e ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo k'awꞈ chehˇ leh maw la ve awˬ yanˇ 16 hk'e k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ, yawˇ yaˇ miˇ haˉ teˇ g'aˇ htaꞈ k'awꞈ mawˬ leh naꞈ uˉ k'awꞈ te leh heuˆ tuˬ te taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ g'a heuˆ daꞈ sheˍ kaꞈ, yaˇ miˇ ma chi awˬ tsuhˇ hpoˆ a naˍ hpehꞈ leh, awˬ tsuhˇ hpoˆ naˍ ve a naˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw suh ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo 1855 hk'awꞈ hk'e htaˇ, yawˇ ve awˬ e kaꞈ chehˇ haˍ cawˬ haˍ jaˇ leh suh la paˇ neˇ yoˬ k'oˆ ve, ceˇ naˇ le liꞈ dawˆ peu laˇ ve htaꞈ kaꞈ yawˇ g'a k'awꞈ hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo g'aˇ peu kuiˬ, g'aˇ va kuiˬ ca maˇ g'a-oˬ. Nyi ma maˇ sha tuˬ ve sha taˇ teˇ hpaˍ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ yawˇ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ yawˇ hk'aˬ hk'e te tuˬ le. G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e te chiˇ mvuh g'a tuˬ ve, yawˇ k'awꞈ dawˇ nyi chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ, Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ hpehꞈ ve, ngaˬ venˇbaˆ htaꞈ yawˇ pfuhˇ baˬ laˇ ve, ca taw teˇ ceuˬ le awˬ pon G'uiˬsha geh bon lawˬ hpehꞈ tuˬ yawˇ te laˇ peuˬ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, liꞈ hkawˇ teˇ maˬ htaꞈ yawˇ bvuhꞈ ve yoˬ. Leh nyi ma shoꞈ shaꞈ jaˇ, hpehꞈ bawˬ jaˇ, dawˇ haˍ jaˇ htaˇ, daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ lehˬ Yeˍsuˆ yoˬ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ teˇ maˬ htaꞈ bvuhꞈ sheˍ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, k'a muiˬ liꞈ 245 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve k'a muiˬ hkawˇ teˇ poꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ Joseph M. Scriven k'oˆ ve chi hpaˇ chi yawˇ heuˆ tuˬ ve yaˇ miˇ haˉ teˇ g'aˇ kaꞈ suh ve, nyiˇ g'aˇ kaꞈ suh ve, awˬ yawˇ hpehꞈ bawˬ jaˇ htaˇ yawˇ ve awˬ e kaꞈ naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hpuˇ tuˬ hkanˍ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ awˬ pon daꞈ jaˇ ve htaꞈ te laˇ g'a ve Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve awˬ lawn k'a muiˬ hkawˇ chi ve htaꞈ yawˇ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh g'a tuˬ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ chehˇ htaˇ-e laˇ k'oˆ ve chi dawˇ nyi tuˬ cawˬ la ve. Awˬ lawn k'o, Chiˇ mvuh liꞈ 136 teˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh awˬ lawn k'o, yawˇ lehˬ daꞈ jaˇ leh yawˇ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ ve, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve leh G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ ve, oˇ G'uiˬsha daꞈ jaˇ leh yawˇ haꞈ pehnˇ ve co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw Joseph M. Scriven htaꞈ meh yawˇ heuˆ tuˬ ve yaˇ miˇ haˉ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ htaꞈ suh tcuh ve le. Ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ cawˬ la ve yoˬ. G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve yoˬ law k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ k'o haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ, haiˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ chaw ngaˬ hui g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui hkanˍ maˇ g'aˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha maˇ nyi laˇ-oˬ ve law, G'uiˬsha maˇ ga laˇ-oˬ ve law tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e te dawˇ k'ai ve. Ngaˬ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh nyi leh, G'uiˬsha daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui k'oˆ chiˇ chehˇ ve. Awˬ tehˬ awˬ na k'o, G'uiˬsha daꞈ jaˇ k'oˆ ve chi lehˬ, ngaˬ hui g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'oˆ lo maˇ cawˬ leh, G'uiˬsha yawˇ te chehˇ ve kanˉ awˬ hk'oˆ lo ceh tiˉ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw leh G'uiˬsha daꞈ jaˇ k'o, ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e maˇ hkanˍ tcuh laˇ cawˇ, oˇ hk'e maˇ hpehꞈ tcuh laˇ cawˇ, maˇ naˬ gawˬ tcuh laˇ cawˇ, maˇ tuꞈ hkanˍ tcuh laˇ cawˇ, ngaˬ hui awˬ chi hk'e dawˇ ve. Chi awˬ neˬ maˇ dawˇ ve, G'uiˬsha chi hk'e maˇ dawˇ. G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve k'oˆ ve chaw, chi ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve meh. G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo cawˬ ve maˇ peˍ maˇ pa, hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve. Ca taw yaꞈ chehˇ Liꞈ hpu hk'aw lo k'o, yawˇ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ ve. Chi pa taw awˬ lawn chi ve G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve chi co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn chi htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve shehˆ maˬ g'a mawˬ ve chaw, awˬ lawn peu teˇ maˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha yawˇ taˍ uiˍ taˍ mvuh piˇ ve, chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ ve k'oˆ ve chi, maˇ peˍ maˇ pa ve G'uiˬsha awˬ hk'aw lo cawˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve chaw htaꞈ g'a k'oˆ k'o, hk'a jawˬ jaweh mehˆ hk'oˆ hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve chaw g'a k'oˆ k'o, Aˍbraˍhanˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Daˍviˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'a leh, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 22 maˬ, ka naˉ ehˉ 16 tehꞈ 18 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, Nawˬ lehˬ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve htawˇ, maˇ sheˉ la leh ngaˬ k'oˆ ve hk'e te ve pa taw, ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ bon maˇ maˇ naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ lehˬ nawˬ ve awˬ ceˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ cawˬ ve meuꞈ keu shiˍ leh, laˇ tsuhˇ g'uiˬ pfuhˍ lo cawˬ ve shehˇ shiˍ hk'a shuˍ maˇ la tuˬ te laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ hui ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ bawˆ g'aˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ htaꞈ pa taw miˬguiˬ chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ bon g'a tuˬ yoˬ. Chi hk'e hpehꞈ la ve lehˬ, nawˬ ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve pa taw yoˬ. G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw awˬ pon k'o, G'uiˬsha yawˇ aˬ htoꞈ ma te piˇ le. G'uiˬsha te piˇ le, ngaˬ lehˬ nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ cawˬ ve meuꞈ keu shiˍ, g'uiˬ pfuhˍ lo cawˬ ve shehˇ shiˍ hk'e le maˇ la tcuh laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve le. K'o, Aˍbraˍhanˍ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ maˇ la ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw le. G'uiˬsha te piˇ a ve, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na pa taw G'uiˬsha te piˇ a ve, nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ hui ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ bawˆ g'aˇ tuˬ yoˬ. Aˍbraˍhanˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ k'oˆ chaw a shu le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hpehꞈ ve chi a po la ve teˇ shiˉ kaꞈ ngaˬ k'oˆ taˉ-oˬ le. Yaꞈ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maꞈ hpehꞈ chehˇ ve, Syria maˇ k'oˆ, Lebanon maˇ k'oˆ, Iran maˇ k'oˆ, Iraq maˇ k'oˆ, awˬ paˇ awˬ kui Eˇjiˇtuꞈ maˇ k'oˆ, awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve Hpaˇshiˇ mvuhˇmiˬ chi a, Iˉsaˍreˍlaˆ chi htaꞈ bawˆ cehˬ tuˬ bawˆ nehˆ tuˬ te kaꞈ, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ taˍ ve, Nawˬ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ canˇ paˍ htaꞈ g'aˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve hk'e, yaꞈ nyi kaꞈ g'aˇ chehˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ htaꞈ pa taw miˬguiˬ chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ bon g'a tuˬ yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ bon g'a chehˇ ve mawˇ jeˬ htaꞈ te tawˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi, paw sha jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi a shu law le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e hpehꞈ ve lehˬ, nawˬ ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve pa taw, chi pa taw G'uiˬsha chaw, G'uiˬsha daꞈ jaˇ k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma le. Yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, yawˇ a loˍ htaꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ k'o, maˇ keunˍ kaꞈ G'uiˬsha chaw chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ ve awˬ bon te piˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, nyi Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 7 maˬ ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo kaꞈ, Daˍviˆ htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ leh, nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ teˇ co-e peuˬ teˇ caˉ mvuhˇmiˬ htaꞈ g'a uˉ peunˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve g'a mawˬ ve. Chi lehˬ G'uiˬsha maˇ peˍ maˇ pa G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ca taw G'uiˬsha daꞈ jaˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ haꞈ leh yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw htaꞈ yawˇ taˍ uiˍ taˍ mvuh piˇ ve, chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ ve, awˬ bon naꞈ piˇ ve chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi, ca peˍ maˇ g'a ve G'uiˬsha geh lo cawˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ pon, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ meh. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ k'oˆ ve chaw, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo dawˇ hpfuhˆ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ G'uiˬsha k'awꞈ hk'a biˇ cawˬ ve. G'uiˬsha venˇbaˆ maˇ hpehˇ piˇ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ le. G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ k'o, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 1:9 awˬ hk'aw lo nyi kaꞈ, ngaˬ hui a shu yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh jiˇ k'awꞈ la k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve chaw k'awꞈ hpehꞈ la tcuh laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve g'a mawˬ ve. Ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh k'oꞈ e k'o, G'uiˬsha chaw venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ chaw cawˇ chaw venˇbaˆ hpehˇ maˇ g'a ve hk'a biˇ cawˬ kaꞈ, G'uiˬsha maˇ hpehˇ laˇ g'a ve maˇ cawˬ. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha chi yawˇ geh nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ dawˇ hpfuhˆ leh k'oꞈ e k'o, venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve law. 2 Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ ve 12, 13 awˬ hk'aw lo, Daˍviˆ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ ngaˬ te yaꞈ jaˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ leh yawˇ htaꞈ maˇ suhˉ tcuhˉ maˇ ciˍ yaˍ piˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 15, ka naˉ 21 awˬ hk'aw lo kaꞈ, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ chi, Ngaˬ paˇ-oˬ, ngaˬ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ nawˬ htaꞈ kaꞈ te yaꞈ peuˬ k'oˆ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ piˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo cawˬ ve haꞈ pehnˇ ve cuˇ cuˇ taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ ve k'oˆ ve chaw ngaˬ hui venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ. Venˇbaˆ yaˇ deˇ deˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh yawˇ geh lo k'awꞈ la ve k'o, haꞈ yuˬ laˇ ve G'uiˬsha mehˆ hpfuhˇ maˇ nyi. Chi pa taw G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve, ngaˬ hui teˇ hpaˍ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh jiˆ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a hkanˍ caˇ tuˬ yoˬ. Nyi ma hk'aw hk'a gaˬ jawˬ tuˬ yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve lehˬ, venˇbaˆ te ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ mehˆ hpfuhˇ maˇ nyi leh suhˉ jehˬ piˇ ve, suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ te luˬ piˇ ve, maˇ ponˬ piˇ ve kaꞈ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ te na ve awˬ ceuˬ htaꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ciˍ yanˍ piˇ ve, maˇ ponˬ piˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. 2 Raˍzaˍvaˍ liꞈ ka naˉ ve 26, ka naˉ 16 tehꞈ 23 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ Awˇziˆ lehˬ, yawˇ awˬ g'aˇ uiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, bon yehˬ awˬ hk'aw lo shaˍ hawˉ tuˉ taˇ kuiˬ ca tuˉ taˇ ve, Nawˬ chi hk'e te maˇ hpehꞈ k'oˆ leh, paw hkuˇ teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ na nyi, yawˇ hk'aˇ yawˇ dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ leh ca te ve, yawˇ ve naˍ k'aˍ pui lo a naˍ deˬ hpehꞈ la leh, hkiˬ tuꞈ kuiˉ ve tehꞈ k'oˆ ve le. Hawˉ yehˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ g'a chehˇ, yawˇ hk'aw yawˇ teˇ kaꞈ g'a chehˇ ve, tuˍ htaˇ kaꞈ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ tuˍ kuiˬ lo maˇ g'a tuˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. G'uiˬsha ciˍ yanˍ piˇ ve k'oˆ ve naˉ, te maˇ na ve awˬ ceuˬ htaꞈ te k'o G'uiˬsha ciˍ yanˍ ve. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ 12 ka naˉ 21 leh 23 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, jawˇmawˇ Heˍroˆ aꞈ, oˇ chi ve lehˬ G'uiˬsha yoˬ, G'uiˬsha yoˬ k'oˆ leh chaw yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ a ve, yawˇ hk'aw yawˇ dawˇ uiˍ ve pa taw, yawˇ awˬ to hk'aw lo teˇ pawˆ tiˉ awˬ pfuhˇ ma geh la ve ceˇ. Liꞈ hpu hk'aw lo hawehˆ caˇ ve k'o le, teˇ pawˆ tiˉ awˬ to hk'aw lo hawehˆ caˇ leh, jawˇmawˇ Heˍroˆ chi kaꞈ suh taˍ ve k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve, a shu yawˇ awˬ to G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo te maˇ na ve htaꞈ te kaꞈ G'uiˬsha maˇ ponˬ piˇ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ leh G'uiˬsha hk'e shawˍ ve chaw kaꞈ G'uiˬsha maˇ ponˬ piˇ. Haiˬ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha maˇ ponˬ piˇ, G'uiˬsha te luˬ te sheˆ piˇ ve awˬ lawn, Chiˇ mvuh liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi hk'a dehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chi ve aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ le k'o, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ k'oˆ ve, haiˬ ve chaw k'o haiˬ ve chaw G'uiˬsha ciˍ yanˍ piˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve chaw k'o G'uiˬsha haꞈ yuˬ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha daꞈ jaˇ k'oˆ ve chi ve htaꞈ k'oˆ ve, nawˬ g'a hpuˇ chehˇ ve, nawˬ g'a hkanˍ chehˇ ve, nawˬ maˇ tuꞈ hkanˍ gaˇ, nawˬ maˇ haꞈ g'awˇ gaˇ, nawˬ maˇ naˬ gawˬ gaˇ, nawˬ g'a naˬ g'a gawˬ ve pa taw g'a haꞈ g'a g'awˇ leh, maˇ hteˇ maˇ cawˇ te laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ pa taw G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve maˇ heˆ tehꞈ nawˬ k'oˆ maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve k'oˆ chaw yawˇ ve hkawˇ haꞈ na ve chaw, yawˇ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ k'o G'uiˬsha yawˇ haꞈ yuˬ piˇ ve, leh awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ te leh maˇ dawˇ hpfuhˆ leh haiˬ ve htaꞈ te chehˇ ve chaw k'o G'uiˬsha ciˍ yanˍ piˇ ve, chi ve lehˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo maˇ peˬ maˇ pa ve cawˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, chi ve htaꞈ daꞈ jaˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Ca taw G'uiˬsha daꞈ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui chaw yaˇ ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a ve pa taw maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha maˇ peˬ maˇ pa hk'aˬ htaˇ kaꞈ yeˬ chehˇ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo te laˇ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw yoˬ tehꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˇ jaˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw teˇ haˉ ma shu yawˇ ve zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'oˆ lo gawˬ lehˬ g'a zuhꞈ g'aˇ g'a jehˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a k'awꞈ nawˇ la taˍ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ nyi awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh, a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ, haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, sheh k'ai laˇ sheˍ. G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ taˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, te yaꞈ kuiˬ cawˬ ve htaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ lawn htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi shawˉ naꞈ mvuhˇ htiˇ la ve awˬ yanˇ htaꞈ tanˬ leh teˇ nyi mvuhˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui toˇ ve yuˬ ve, k'ai ve laˬ ve, te ve dawˇ ve, a shaꞈ hu ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ hk'aw G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ leh, kawˇ tuˬ dawˇ ha tuˬ hpehꞈ bawˬ tuˬ nyi ma luˬ tuˬ awˬ suhˍ tawˆ ve, sheˆ ve, luˬ ve, luˬ ve shoˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ hpehꞈ leh, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jehˬ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ, shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ leh naˬ ve gawˬ ve htaꞈ ha k'aˉ leh gu na-e laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ nyi ma awˬ hk'aw dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ g'a tuˬ ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ hk'a tawˍ leh hpeuꞈ maw laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ chehˇ aꞈ ve yoˬ. A poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ tcuh laˇ ve hk'e caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve leh chehˇ ha cawˬ sha puiˉ tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ-oˆ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma, yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ htawˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon teˇ nyi le yawˇ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'a biˇ lawꞈ tcuh laˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ G'uiˬsha a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha geh lo laˬ ve chaw aˉ ca piˇ maˇ g'a ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ leh nyi ma co hpawˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ g'a leh, ha lehˬ dawˇ sha ve daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ uiˍ la chehˇ kuiˬ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ henˇ chehˇ jawˬ chehˇ kuiˬ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, kanˉ te chehˇ kuiˬ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ leh ngaˬ hui ve yaˇ chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha a loˍ cawˇ leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ. Beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ ve htaꞈ hkanˍ g'a tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai ve teˇ yanˇ hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ taˍ k'o, hk'aˬ hk'e ve awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui maˇ dawˇ haˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le te peuˬ g'a tuˬ tehꞈ yonˍ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh lo bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, g'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ sheh yuˬ laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.